Карантинынан сибээстээн устудьуоннар дистанционнай үөрэххэ көспүттэрэ нэдиэлэ буолла. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка преподавателлэр күн ахсын дистанционнай технология көмөтүнэн устудьуоннарга лекциялары ыыталлар. Онон үөрэх чааһыттан программаттан хаалыы суох буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Сиһилии Татьяна Филиппова сюжетыгар көрүҥ. Здравствуй. Так, а где наши мальчики? Омук сириттэн сылдьар устудьуоннарга нуучча тылын паарата. Уһуйааччы Күннэй Лиханова компьютер экраныгар устудьуоннарын көрөн олорон саҥа тиэмэни үөрэтэр, дьиэҕэ үлэни эмиэ бирибэркэлиир. Икки өттүттэн табыгастаах ньыма буолан, үөрэх былааннаахтык барар. Студенты очень хорошо восприняли этот переход, спокойно, свободно выполняют домашние задания, и это для них является каким-то таким даже интересным процессом в обучении. Они с удовольствием выходят в скайп в нужное время, в нужный час, и мы проводим активно наши занятия. Бу курдук устудьуоннар уопсайдарыгар дьиэлэригэр олорон расписаниенан үөрэнэллэр. Skype, Zoom сыһыарыылар көмөлөрүнэн хас биирдии преподаватели кытта быһа сибээскэ тахсаллар. Аслыда паары курдук модульга киириэхтээхпит. Ол же тохпута, предмеппитэ, аны уже паары бириэмэдэн үөрэнэхтаах. Оттон кэнспиэктэрин билиини тургутар үлэлэрин модул диэн онлайн-программаҕа киллэрэн бэрибиэркэҕэ ыыталлар уонна саҥа сорудаҕы туталлар. Модул система диэн биһи онну үлэлээбиппит ыраатта, улахан опыттаахпыт. 2 тыһыынча алтан университекка киллэрбиппит. Ол онно буола билигин 10 аҥаар тыһыынча кэриҥэ предмеккэ учебнай программалардаах, иһин лекциялардаах иһин барыта угуллан олороллор. Инникинэн билиги бэлэммит диэххэ сөп. Окономан ол көннөрү учебнай программалар эрэ буоллахтара дии. Биһини аамай сүрүннээн туох качествобыт түһэ уохтаах преподавателлэрбит буола студеннарбытын кытта уже маннык интерактивно көстөннөр уже занятияларын ыытыахтаахтар. Дистанционнай үөрэх кэмигэр устудьуоннар стипендияларын ыла олоруохтара. Билиҥҥитэ уопсайга 2,5 тыһыынча устудьуон хаалан олорор. Уопсайдарга хас этээс аайы истиэнэ, муоста, кирилиэс тутаахтара, лифт кичэллээхтик ыраастаналлар. Биһиги уопсайдарбытын клининговай компаниялар обслуживайдаан олороллор. Кинилэргэ урук хуруйаммыт хлорнай растворунан күнүн ахсын уопсайбыт иһигэр обработка ыытыллар. Хас биирдии студены бэйэни хайдах харыстаныахха сөбүй бу вирустан диэммит инструктаж ыытаммыт оҕолорбутугар тириэрдэммит илии баттатан турабыт. Ону тэҥэ оҕолорго эмиэ хлорка биэрбиппит. Бэйэлэрэ растворяйдааннар хосторун иһин бэйэлэрэ обработкалыыллар. Карантин кэмигэр анал үлэһиттэр хлордаах убаҕаһынан ыстараллар, сууйар-тарыыр үлэни ыыталлар. Сейчас вот мы стараемся все везде сделать, как все как положено. Устудьуоннар бэйэ доруобуйатын харыстанар туһуттан элбэх дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьаллара хааччахтанан турар. Бу курдук университет хас биирдии олорор уопсайдарыгар сууйар, тарыыр, дезинфекциялыыр үлэ күүскэ ыытыллар, 2 чаас буола-буола быыстала суох тэрийэллэр. Татьяна Филиппова, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.